Dayikê heyranê têra bey bi xwe ke bi xwe deke roja şimiyê serê min bişoya. Herçî dîwana gîtê mala bavê min tê de rûniştî be kes û menê xeberê kin dirê nebêje wê. Ez ê pêşkerî hekîmê xwe ki mal hale dinya dike ez ê rê serê va pîrekax. Erê meyro mal şewtê bare şîrqên ketî li ewra li ezmanay Tîrejnê xwe berdabû çiyayê Kela Mêrdînê îro xwe berdabû dora Diyarbekir. Bernameya Hozan Rêber. Belê silav û rêz, silav û rêz ji we hemiya re gelî temaşevanên hêja bi rûmet û bi ezîz. Hûn hemî bi xêr hatine ser malpera Dengê Rojê. Em carekî dîsa ji we re dibêjin bi xêr hatin. Hê ku me bernama xwe em nû dest pê dikin, ricakî me heye ji we. Hûn ji me re bibin alîkar û malpera me bişopînin û bibin endamê Dengê Rojê û malpera me, rûpela me bigirin, bernama me parve bikin. Ji ber ku ji me re bibin alîkar her bernameyî de em di xizmeta we de ne, di xizmeta çanda kurdî de ne. Armanca me em çanda kurdî, çanda xwe biparêzin, hunera xwe biparêzin. Ricayê me jî ji we ye hûn jî ji me re bibin alîkar bernameyê me parve bikin. Her her wiha Ez destpêkê de dîsa viya bibêjim, li ser malpera Dengê Rojê em gelekî hunermend di xizmeta gelê xwe de ne, di xizmeta çanda kurdî de ne. Ez bi tevî hevalê xwe, hevalê min Mem û hevala wî Zînê, ew jî bi me re bername çêdikin. Her wiha hevalê me yê Rênas, hevalê Zahîr, hevalê Selhat, û hevalê Bawer yanî min paşnavê wan nego Selhat Gimgim, Bawer Varto, Rênas Demhat û Zahîr Loran vana jî û hevalê Mem û hevala wî Zînê bi me re li ser malpera Dengê Rojê em bername çêdikin. Her wiha dîsa jî her wekî her bernameyî em hunermend û hunermendê hêja û gelekî dengbêja em dikin mêvan li ser malpera xwe yê Dengê Rojê. Îro hanê jî du heb mêvanê min, du heb dengbêjê dengxweş hene. Ez wana bînim ser ekranê. Dengbêj Mihyedîn Çelîk tu bi xêr hatî, ser çava re hatî. Ser çavê te neyê bira ser çavê te ser gula be. Gelek spas dikim. Tu ser çava re hatî. Tu rewşa te baş e? Elhamdulillah, elhamdulillah. Em selam û rêzê xwe jî dibêjin temaşevana ra ji gudarê ezîz û delal ra. Înşallah em ê bernake bernameyekî xweş çêkin îşev bira ew jî kêfxweş bibin înşallah. Ji we her du bira re serkeftin dixwazin. Gelekî spas dikim. Tu bi xêr hatî. Em hevalê Hikmet jî mêvanê xwe yê dinê jî bînin ser ekranê îca em axaftinê xwe û kilamê xwe jî bibêjin. Hevalê Hikmet tu bi xêr hatî, ser çava re hatî. Hevalê Hevalê Hikmet dengê min tê? Spas. Çawa tu jî baş î? Hevalê Hikmet hê ku me dest Dengê min baş tê te? Hevalê Hikmet. Baş tê min dengê min çawa tê nizam. Hinekî di cemi de yanî hinekî di cemi de hinekî diqerise tu xwezî tu derkeve were tu derkeve were tu carekî derkeve were çêtir dibe. Hevalê Mihyedîn. Kerem ki bira. Keremdar bî. Hetaniye ku hevalê hikmet carna wiha di teknîkê de pirsgirêkiya wekî çêdibe lêborîn em dixwazin ji hemî temaşevanê xwe gerî hevala bi rastî jî ew ne destê me de ye carna hinekî înternetê wan ku eger parîkî zeyîf be di tiştê wiha di van teknîka de jî çêdibe. Ji ber wî qasî îro hanê min îmajekî parîkî cuda gelî temaşevan me îmajek parî cuda em derketin hember we bibhorin îro em bi şewqe bi kasket hatin. Eva jî hevalê Mihyedîn şewqa min û te ji hev du nînin ê me parîkî ji hev şewqê me cuda ye. Belê ayne were. Ez dîsa bi xêrhatina te û hemî mêvana dikim gelekî Gelekî hevalê me anha li ser malpera Dengê Rojê gelekî hevala me temaşe dikin. Em stranekî ji te bigirin pay wî de em axaftinê xwe û heta niye hevalê hikmet jî were em axaftinê xwe û û tiştê din em ê dîsa dewam bikin. Dibe. Bêlê. Bêlê. Kerem. Selam û rêz. Serçavê min. Lem lay lem lay lem lay lem lay yay lem lay lem lay ya Ah lem lay lem lay lem lay yay lem lay lem lay lo ah lem lay lo ay beselo ay Gora lawe gasebeye miştera çigo berxe elo deve hemaya Asker zerde meraşe selam irxina seyareki gral merabi Hayra sere rekan dermayi ya elo mexetemayi ya Taxamas gubere mekeci geçti ramina liyedir ya acemi ke haf haf geriye berxo Kodi şendale lemerdi mere mene haraci varda mina berazeki gola şelu La taxamas gubere ya elo mahremayi ya Ah lem lay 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 lay Ah lem lay lay bes lay Wê saet. Gorala ve gameşerane gaçe gaestirkene elol azmala ya خوازه خیر خوازه مال خوازه رازه بوا ما گستلک زیر روزه به قاشال ماستی حرب که داما دست شعرابن بجای یا الوی بلور یا از با ما برین direk pale pule adalal istilade که داما بیش خوردگی چه براز بگران داما بچران داما لسل حده لزوزانا مال خراب خوشمل ولاد من ما ندرا بدست مکچی بگرمش خراب ربین مبام کوزگان حاصل عین لا چا چنا أغلم لا لم لا لم لا لم لا لم لا لم لا لا أغلم لا لا بس لا Wê saet xweş be. Gorala ve gorye de biner yana ya le gelimi Mal خرابا مشترا چگا دکا چما یا الو دف حمی سه روز و سه شب دتما بر چما بقنا اسلا یاری تو فروا چالما قرد یا امزه لو دشک علمی أغلم لاي لم لاي لم لاي لم لاي لم لاي لم لاي أغلم لاي لاي بس لاي Erê we saeta te xweş be. Saeta te xweş be deng û dilê te sax be. Tu her bijî çi qasa xweş be. Niha anha ez tiştek bêjim hevalê hikmet derket. Hevalê hikmet derket ez bawerim di înterneta wî de parî piskirêk çêbû. Hevalê hikmet eger ku dengê me tê te tu me godarî dikî ji kerema xwe re hat. Hevalê hikmet jî hat em bînin ser ekranê. Di înterneta wî de parî piskirêk hebû. Înterneta xwe rast bike. Ez bînim ser ekranê. Ha. Hevalê hikmet merheba bi xêr hatî dîsa jî. Merheba ser çava tu nav xêrî da wî. Bibore piskirêk çêbû ji ber înternetê çî ben Erê ew di cemidî min ji bo wî bû min got destpêkê daye hê hîn ku em çawa destpêkê de ew dikin ew hinekî gere lazim e derkevin werin ji bo wî bû min got ez tu derkeve were. Ana deng çawa ye? Deng baş e gelekî baş e ana dîmen jî baş e deng jî baş e. Tamam. Her wiha ez eger misada we hebe ez hinekî navê çend hevala bibêjim. Eko Akurt hevalê me Hesko Hawk Lox welew navekî biyanî ez ewî qet navê wisa ez ewî nedikan bixwînim ewî gere ji bo wî jî 15 sal gere mekteb bixwînim ewî lavî nikarim bixwînim. Ew Cemal Xinzor mamoste Cemal Xinzor her tim bi me re ser çavê min re hatî. Besna Rûs ew jî ji Rûsyayê hevalek hêja her bernameyê de bi me re ser çava re hatî. Abdullah Çelîk bi xêr hatî, Cemal Qiliç, Ferhat Tekmen û Balikayî Balikaya Balka Balikaya Emkîn ew jî bi xêr hatiye û her wiha dengbêj Emerê Enteqê ser çavara ser sera re hatiye. Bawer Varto hevalê me rê hevalê me Zahîr Loran û Selhat Gimgim ew jî her tim bi me re ne. Lê koma çiya ez viya jî bibêjim hevalekî min ê zû daye jî hevalekî nas dikim ew jî li Baserê me gelekî cara em rast e hatine di meşê dirêj da jî hevalê hikmet ew jî bi xêr hatiye. Paşiya ha min yanî vî dawiya hanê min dîqata wî kir ku hevalê hikmet min nizanibû tu yî kom dîsa jî hevalê me anha bavê Zînê Yolcu ser çavê min ser serê min re hatiye û Fatma Altıntaş, Selhatîn Yay, Mehmet Can Tepe, Mehmet Can Tepe ew jî her tim bi me re ye û Fatma Altıntaş jî her tim bi me re ne. Spas dikim. Ê ku wiha ber çavê me ket em carna navê wan dixwînin ji ber ku em bi rastî jî va divê navê min Qasim e. Hevalê Haso Zeki Kaplan Ketî navê min Qasim e ser çavê min ser serê min. Ser çava heval bi rastî jî navê te gelekî zor e ji xwe min ancax min partekî hêk û dîkekî dame min dîploma xwe îlkoxulê standime ew navê te gelekî zor dibe ji bo wî jî te xwezî Qasim bimnîsiya daha baş dibû dîsa ji ser çavê me em henek dikin bawer sivar xêra tu ser çava re hatiye hevalê bawa hevalê Mihyedîn ew ji te re telefon hatine Herhalde telefona wî lê xistin. Bu telefona te lê Telefona birin modiyê bira kes lê nexe. Ew telefona te lê dixin tu kerema xwe re hevala Berfîn hunermenda hêja tu xêr hatî ser çava re hatî Berfîn Demîr hunermenda hêja du car sê car jî bûye mêvanê malpera Dengê Rojê ser çavê min ser serê min re hatî. Em werin ba te hevalê Hikmet. Hevalê Hikmet em dema nava bixwînin heta sibê ê ku xwe berçavê me ket em nava dîsa jî dibêjin. Gelo em stranekî ji te bigirin payê wî de Hikmet kî ye ji ku ye felan em vana ê ku dizane dizane ê ku nizane jî em hêdî hêdî vana jî em mijûl bidin baş dibe ne em stranekî ji te bigirin em stranekî ji te bigirin her wiha hevalê min strana hanê strana Bavê te rehmetî strana dê li ser Almanî gotî ez dixwazim wî bêjim. Rehma Xwedê li miriyê te be ser çavê min. Ê te çi? Loro kurasre biçû mîrata Almanya şewtê loê darê tirê Gelê gundiya bide xwedê rizaya Xwedê la pêxember. Mektubekî delalê dilê min ra bişîne bêje kura mal xirabo nesekine lo leskevre ew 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 Evê be to sê salê te qediya te nego çi min nava qîzê lê di par serê Lolo kuro qîzê Almanyê porê zerê lo çavê şînê Lolo kuro sime biçim ra Almanya beşevete lo dare biye Ez ê rame çûme cem cebir başiya la xweste we çiye we we mo mo Me golê lê qîzê qe hewe dilaliya dilê me ya tinîne Gololo kuro xwe zane kaza delalî ke dilê te derketî Almanyê Natwalê newe biya lo ewe Almanyê we we mo mo Eman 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 lo Almanyê we we mo mo Lolo kuro me goyro em xeribe lo ene jevro mo ene mo Xwedê zone me me bînim mîna çû çika li serê lo rêyo dirbo mo ene mo Loro kuro xwedê biqedîne mirad û meqsedê min ra xweza Niza çiwe min û delalî ka dilê lo min xewediya wê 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 Eman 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 lo aman ye eman eman Wey saat xweş be. Saat xweş be. Saata te xweş be bira saata te xweş be. Saat xweş be tu her tu her hebî deng û dilê te sax be. Anha meta Xezal Xezal Güneş anîne ser ekranê Xezal Güneş meta zavê min e. Destê wî ratnûsim ew jî bi xêr hatiye her wiha hevalê me Rênas re. Hevalê Rênas ew jî di meşa dirêj de bû ji bo azadiya serokatî tedî ji bo roja reş ew jî di meşa serkeftin ji bo wî jî ew ser karê teknîkê bû. Ez îsal anê min neçû meşa dirêj ber ku pişta min têşa. Bi rastî jî ew meşa dirêj her sal çiqa dest pê kiriye ji destpêkê heta niha em tê de bûne lê meşa ev ê aniha jî kurt bû. Her sal em ji Cenevrê dihatine Strasbourgê ya jê ji Luksemburgê em dihatin Strasbourgê. Serkeftin û dîsa jî her wiha hevala Nesrîn Arîn tu bi xêr hatî ser çavara hatî Cesîm Eken Eken tu bi xêr hatî. Em werin ba dengbêj Mihyedîn Çelîk em ji destpêkê ji wê de dest pê bikin û herin. Hevalê Mihyedîn tu çend sal e di nava karê hunerê dayî ez dikarim viya ji te bipirsim te dî. Erê di karê dengbêjiyê dikî. Ez dikarim bêjim ez ji piçûkiya xwe de yanê ji deh saliya xwe de belkî daha piçûk bûme ez me kilam digo. Belê. Ez 6-7 sala li Marsilyê mam daweta de min digo. Bi hevalê Kava re ewî kilamê daweta digo min jî yê dengî gazî me dikirin Xwedê ji we û xelkê temaşevana razî bi gazî me dikirin dawetê de yek du du sisê me çi diqedan digo. Berê. Arekî dengbêjî are dabî yanê di wê arê de minkî sekinîn îja elhamdulillah evan îmkanê hanê însanê mîna we alîkar Tişt van tiştana bêcer kirin, dest pê kirin. Me jî got em ê bi hev re alîkar bin, em ê bi hev re şop û rêca ecdadê xwe, mezinê xwe, şop û rêca dengbêjê xwe yê nemir yekî mîna Apê Huseyîn, Kekê Reso, Kekê Şakir, Em şop û rê cawan dewam bikin, çi ji destê me tê, me çi qedandiyê, em jî bêjin. Me ji ber vê yekê me ana ji dil û can me xwe dayê, tabîkî me çi qedandiyê em wî dibêjin. Belê. Înşallah em ê bêjin, gelê me jî ew ê li me gudar bikin, ew ê jî kêfxweş bibin. Gava ku me gudar bikin, Çepika ji me re li hev bixin, em ê jî diha kêfxweş bibin, em ê jî diha bi îlham kirin ji wan re kilama bêjin. Belê. Kultura dengbêjî kultura me ya kevn e, kultura me ya bav û kala ye, yanê koka darê yî yê dinê giş pelê wî ne. Koka darê em gere av bidin, süreklî av bidin bira kok neqele, gava ku kok eş bû dalê wî yê jî biweşin. Em dibêjin bira koka darê bê av nemîne. Darê wî jî hişîn bibin, rengê xweş bidin. Bi hev re em bişopînin daha baş dibe. Rast e, ez tiştekî bibêjim axaftinê te ez ketim navê bibore qisûrê nenêre. Te behsa darê kir, niha dengbêjî, dengbêjî koka, îro darekî li ser koka xwe seknandiye. Çanda Kurd, çanda Kurdî, çanda Kurdî li ser koka wî, koka wî dengbêjî ye. Koka wî deng. Yanî hunermendê wan ê dina wekî pelgê wî ye. Pelgê wî tevî ku çawa bihar tê pelg şîn dibe, vedibe, payîz tê diweşe ema koka wî saxlem e. Yanî ew koka wî dengbêj e. Lê vanê dina bila kesekî şaş fehm neke yanî ne ku em bi rexnekirin ya wan piçûk bikin. Dengbêjî tiştekî cuda ye. Yanî ji bo çanda Kurdî ku te got çanda Kurdî dengbêjî tê. Yanî çanda Kurdî dengbêjî ye. Ja ji ber wî qasî ez tiştekî dîsa jî ji te bipirsim. Mesela tu zêde di bandora kîja dengbêjî de mayî? Yanî tu zêde em bibêjin kîja dengbêjî te zêde guhdarî dikir ya tu bin bandora kîjanî de mayî te wisa dest bi dengbêjiyê kir? Hê birayê delal ez dikarim viya bêjim yanê kêfa min ji dengbêjê me giştika re tê evê ku çûne dilovaniya xwe xwe ji hal wan re xweş a. Her dengbêjek bibore, her dengbêjekî bi rengekî ye ji xwe xweşbûna wî jî xwezayiya wî jî ew e. E belê belê. Ez dikarim viya bêjim cara dinê Em bêje kilamkî kekê Reso xweş min biça min digot. Kilamkî apê Huseyîn xweş min biça digot. Kilamkî apê Şakir xweş min biça digot. Lê dengê min daha nêzîkî dengê mamoste Zahir bû. Min hinkî daha zêde kilamê wî digot. Belê. Belê. Yanê qeta wî ji we re yanê dengê meriya bikaribe kîjan kilamê bîne, dikare kîjan kilamê kîjan dengbêjî bîne. Rast e. Merû dikare kilamê kîjan dengbêjî bêje, merû xwe di ser wî belê. Ji bona me ferq nake gijî ew in dengbêjê me yê mezin in. Di mîna ku te got di çanda xwe de giş dengbêjê me yê mezin in elhemdulîlah. Xwedê Teala wan bi rehma xwe şa bike. Dengbêjê me yê niha jî mamoste Zar, mamoste Mihemed vana ana li heyatê ne Xwedê saeta sax bide wan. Ê li pê wan em dixwazin em dewam bikin ji her kesî re serkeftin înşallah em ê dewam bikin. Hevalê Fehmî Hezar û her wiha ê ku hevalê ku ana nû tev lê bûne tev jî ser çavê min ser serê min re hatine. Belkî gelê hevala em navê we yek bi yek nedin jî ez lêborîna xwe ji we dixwazim qisûrê nenihêrin. Çunkî em anha dema ku bi we re jî em mesaja jî ez peyamê we teva dibînim. Ez peyamê we teva dibînim, car dibêm peyam, car dibêm mesaj, yanî tirkî û kurdî li nava hev dixin qisûrê nenêrin. Dîsa jî em parî rast dibêjin, dibên em ji peyam dibêjin. Lê hinek hene ji peyama re dibên peyman, wê carê ez rast natim digotim peyman. Ji bo hûn jî qisûrê nenêrin. Ez jî carna sakî kurdiya orginosî diaxivim, bi kurdiya orginosî mesaj û peyman û peyam û tişt miştê wisa ku me nava ev xiste ew jî kêmasiyê me jî wisa çêbû bila ew jî rengekî be lo ew jî zêde hewqasa pirsgirêkek mezin nîne. Em zêde eger ku me navê we jî nanî bel qisûrê nenêrin em dîsa jî herin ba dengbêjê xwe yê hêja bila ji me re stranekî bibêje îja em werin ba hevalê hikûmet. Stranekî tu stranekî ji me re dikarî Hevalê Mihyedîn ji kerema xwe re tu stranekî ji me re bibêjî. Bi rastî jî dema ku min te goderî kir, bernama Rênas da jî min te goderî kir, ez gelekî kêfa min ji dengê te re hat. Kerem ke. Belê, Xwedê ji we razî be. Spas dikim. Were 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 Ax were were eman were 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 ha were were Lê lê dilber hera sibeye bejnekê ziral derê malê te Etê yo gere were Min lê bi xulama bejna zirav de bû lê vê tirik diranê şikirî gerdana jêr de elî Hera li ser taximê singo bera lê sêqo êrzirediyan Hera wele îro dejmera li go serê min bi xortê xelkê ra nexweş e. Rojê donze derza tu bejna xwe dixemlînî lê nizayê aşkere Ez ê gulê namlê vê bê bavê nêrim heta min a cordê reşmala xwe berda ê weş bêreniya. Dilber min ê rojê sê cara tu dewa çi du kon û pirdê mala bavê xwe da tay heya ji xêr û emra ez ê xwe dêreniya. Eman were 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 lê ser be zêrê. Wey saet xweş. Lê lê dilber heyranî ro sibeye gundê mala bavê dilbera deşte dese Eraçî ya bejna kewa me min a li gu fîdana gu biharê Hera wele şam bele lê deçe male Taxemê sik mübereke wa gozil alikê deşte wale yek zo zane Hera weza deme ji welatê xerîb Xwedê miya sergezêl mala bavê te bibimê vanediye Serê sibê re min gelê hevala ji heyata xwe memnûn im. Eger ku ez mirem xêr û gunê min çi hebe lê Xweda êwa dizane Saet xwe deng û dilê te sax be. Lê lê dilber heyranî re ez êl beja de der Saeta te xweş. Çi xwarendî lê tu perde lalî Heya bejna te zirave çavê te reşe beleke tu weke zalî Ez ê bi kurmancî ji te re dibêjim tu hengivê bi erebkî dibêjim tu esilî Ez ê bi tirkî dibêjim lê qes tu balî. Hera wele ze jab xerê me şevê nîvê şeva li derê mala we kes lê bimê vanî. Hera min dî 12 şevê şûnda bejnekî zirav taximê semawerê hera wele di desta lê ji derda vanî. Qîza bi wara lig li min daye min got qey heşa qez serê lê me de Îranî. Qîzê min got Reîsa Xwedê şerfarê îfana tema min qey tu kafir nînî lê tu jî ciwanî. Heyra tu were min bigire bi emrê Xweda bi qewlê pêxember lê bi heyranî. Ez ê ji te re bibim mal xwe mala giran tu ji min re bibe lê dibe wer malî. Eman were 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 lê were were. Wey saeta te xweş be, deng û dilê te sax be. Eva kilama apê zar bûne. Ebelê. Yani dizanî anha mesela tiştekî te gava dinê got ya meriv di stranekî wetê kilamekî got di ji tayê wî kilamî neyê di gotina hinekî hinekî kilam heye mesela qirka merfa lê tê dengê merfa lê tê eynî ana bi rastî jî dengê te gelekî xweş tam min wisa yanî kilamê ku te got zav jê jî zav kêfa min hat ez gelekî spas dikim tu her bijî saeta te xweş be. Saeta we ji xweş bi gelek bira hûn gawa hat min jine jî kêfxweş dibim kêfa min jî tê cî înşallah temaşevanê me jî gudar dikin em ji wan re jî serkeftin dixwazin. Gudar xweş dibêjin. Welle temaşevan ku memnûn nebin tê de nasekinin. Ewan memnûn in tê de disekinin ez bawar im û em silavê xwe dîsa ji wan re hemiya re dişeyînin û ji hevalê xwe jî rê hevalê min bi rastî jî hevalê me gerekî divnîsin hevalê Zahîr jî hevalê Bawer jî Selhat Gimgim jî divnîse her wiha Rênas Demhat jî Bawer Varto û hevalê dina jî ê tev ku nû tevlê bûn ez teva ra dibêm bi xêr hatine ser çavê min re hatine nivîsekî li ber çavê min ket ez ewî nivîsî tînim ser ekranê elwî digerim bibhorin li qisûrê nenhêrin ji ber ku Kîja bû min navê wî belkî min revan li qisûrê nenhêre eger hevalê Fehmî ji Tivnîkê ji Tivnîkê gundê kîleka gundê me ew jî yanî em hev du bi dê û bab nas dikin em cînarê hev bûne dibê silav ji Tivnîk û Orginosê ji navê gundê me gundê me û gundê xwe tîne ziman ew jî bi xêrhatina wî jî dibêjim serçavê me her wiha havîn zivistan ser çavara em werin ba hevalê hikmet û hevalê Hikmet ez hîn ku nat me bate ez viya bibêjim spas hevalê mem jî hevalê mem li ser teknîkê hevalê mem û zîn hevala zînê hevalê mem li ser teknîkê spas ji bo wî jî ew jî ji me re dibe alîkar hevalê Hikmet em hatin bate gelo Hikmet em ji xwe nas dikin tedî belkî dibe belkî ev pirsa min şaş be jî ema hinekî nas dikin hinekî nas nakin Hikmet kî ye ji ku ye bi tu dikarî xwe bidî naskirin nerê Belê deng tê deng baş e Belê belê dengê te tê kerem ke Deng baş deng Belê belê dengê te tê. Deng ez Hikmet ji navçeya Vartê gundê Dod. Min Hikmet navçeya Vartê gundê Doda. Gundê gundê 23 salê min e li Ewropayê jiyan dikim li Almanyê. Dengbêj Apê Zahar, Sidîqê Qalovê, Ehmedê Bêrtî pirî şevê Şakir. E pirî binê bandora vana me ez zêdetir stranê vana dibêmê. Herê, saeta xweş. Kişî bi qedr û qîmet sermiya xiznekî mezin ji me re lê gorê merû stranekî bibê gerek gorê dengê me re werin merû gorê dengê xwe wî stranê hîn bi gorê wî bibêjin. Serçavê min min strana meyro go min malekî go erê erê dengê te baş tê dengê te baş tê dengê te baş tê dengê me ji tê te Tu stranekî bibêje eger ku dengê me tê te. Erê tu kilamekî bibêje. Sana tu kilamekî bibêje em zêde ew nekin. Ebetê de têne ley. Ji kerema xwe re. Hey stra ha dur strana apê Hüsnê strana bi şar û gulê. Kerem. Lolo bişaro bira wer canê ma debû bibezê civatê pîrek û jinarînê Em pesnê te dinivê em bişaro tu mêrê min î Bişar digolê Lêlê gulê mal xirabê vê sibê niza dîsa te çi sakirî gelo çi ciriya Gulê Lolo bişaro tu bêcara tu kêleka mir duşte rana mêranê di xuda danî Le din got bişarê çeto mir basê mala dîbû mêrxasê mala fara me Mêrekî ji me re dinyayê mêr ser min re tinîne Le şerê besir pêla te xwe berda û te reşiye têlanê Le tenê xid û terşo talanê mînê heşî pêr ma ber cerdanî Le mînê Ehmed teve teqîba te zoxê dor li te girtin destê te xiste darê kelemçê na Tevê ji min anî Leyro çimki li pêşa min e keçel Evrahîmê gulberiyê çava te bidim vî canî Saat xwe. Lele gule mal xirabe dîsa dilê bişarê çeto min ribasê mala dîbo mêrxasê mala faro me mêrekî ji mêra dinya mêr ser min ra tunîne Le şerê da sir perda min xwe berda bû tereşê têlanê xist û terşo talanê minê meşî bêrima berjê danê Le min Ehmed ve teqîbata zoxê zor li min girtin gulê bi mêranî min İngilîs derbî gulê xuda zanî Lê gulê min tu pakê ta lê xistî temamê wî puşt û yekê wî dernanî Leyga min zanîbû rebê elemê xwedê ji min re xirabanî Lê lê gulê dor li min girtin destê min xiste darê kelepçê navê min bi hêsirî ji te re anî. Bişayan go lê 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 wî lê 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 gulê Lê lê gulê mal xirabê qenay bîrate me lê xistî bazirganê salê ji geliyê bi tîsê ji tenanî. Lê gulê mal xirabê qenay bîra te milê xizî terşû telanê min heşî bê rima ji te rewanî. Lê gulê mal xirabê qenay bîra te milê xizî keylê rişme kirî. Ji pêşa dozde cendirme sing kuriyê deranî. Lê gulê mal xirabê qenay bîra te me dare nerduanê daber koşka bavê dest pê bakişiyam. Lemi kebû kolozê bavê te girt û erdê danî. Lem şirê devêşiyê resirustê bavê te birwanî. Me da boy xatirê te nekuş me destê zorê gulê te xuranî. Le çip gîro rebê elemê Xwedê ji min re xirabanî. Le jêbara Xwedê da te û çetoyê bavê me bi tan û niça. Bodê sola gulê we rihê min deranî. Wey saeta te xweş deng û dilê xweş bira. Deng û dilê te sax be tu her bijî saeta te xweş be. Saeta we jî xweş mala we jî ava. Ez şansê min e îro. Deng baş. Belê belê. Deng carna carna tê birînê em ê îdare kin. Carna tê û diçe û tê carna diçe û tê. Lê her wiha hinekî hevalê nû tevlê bûne. Tiştekî destê me de tiştekî teknîkî tiştekî destê me. Erê erê dîsa jî em ê îdare bikin baş e. Hevala hinekî heval tevlê me bûne ez wana dîsa jî navê wan bînim ziman biborin. Hevala Bedriye Güler û Dîlan Cudî, Muzafer Güler, Siraç Baysal, Zahîr Dal, Cîvan Apak, Kurapê min Servet Özen ew jî bi xêr hatiye, Refîk Herekol evan jî her tim bernameyê me dane me rane, serçavê min serserê min re hatine. Ji kerema xwe re bernama me parva bikin. Her wiha te îro hanê sê heb mêvanê me bûn. Dengbêj Ehmedê Xî ew jî bi me re bû. Ji ber ku yekê pismamê wî çûbû rehma Xwedê. Xwedê bi rehma xwe şake em gelekî dibên serê malbata wî sax be Xwedê bi rehma xwe şake. Ew tevlê nebû dibe carna tiştê ew hakî şîn jî şayî jî ji bo me ne şîn û şayî jî pêşiya vana nayê girtin. Xwedê bi rehma xwe şake îro hanê ji dîsa em bi deheb mêvanê xwe Mihyetîn Çelîk û Hikmet Dodan ji kerema xwe re ricay me ew e ji we hûn parva bikin bernama me parva bikin ji me re bibin alîkar gavatnê hevalê Mihyedîn got got wextê ku çepik ji me re were lêxistin bi rastî jî çepik wextê ku were lêxistin daha meriv pê kêfxweş dibe em jî çine dawetekî dema ku mesela çepik bê nexin moral ew nebe moralê merfa xira dibe ku destê xwe li hev nexin moralê merfa xira dibe meriv pê kêfxweş nabe meriv xwe xwe dibê gelo acaba ez xweş nabêjim evana wiha dibêje. Ji bo wî hûn bernama me parva bikin bila temaşevanê me zêde bibin pir bibin ku em jî moralekî wisa bigirin û çêtir dibe. Hevalê Mihyedîn em werin ba te dîsa stranekî kîja stranê rêzê da te ji me re amade kiriye. Em ê kilama Qutbedîn Berxê mala Sêxûn bêjin. Kerem kir. Wê zimretê digot digot zelê bira çavê min û deva berize ez û tu van emîne we li dinyayê heta nefsa min tu cara derdê Qutbedî Berxê mala Sêrxûn bavê Sureyya keke kinya ji dilê laya min dernayê Lêlê da ê karê sibeye şerekê girawa li me çêbû. Daweka li me qewimiyê li taşan şewitiyê li geliyê beraza lê lê dayê birayê bi şewite we ser jêre. Hela ra bi sê bike tivinga destê xwe vediyê malê eceme. Heyra wele dema ça li piştê ma nehere. Keseke xwedanê xêrxwaz tune cabekî bi here erzûma şewitiyê. Hera bide tarxanê kalemêre. Bêje mala di şewitiya xwe vediyê li welatê xerîbiyê. Di nava xelkê de maye bê pişmêre. Ez a pebûm dengê xwe vedî do di nava xelkê de. Lawa dê mîna sewta kewînêre. Were wae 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 ax wae wae ey wae wî zebrete di godî gozilê bira çavê û deva birije ez û tu valemîne we li dinyayê em heta rîswa bi tucara derdê xwe benê merxê mala sêrxûn bavê Sureya kekê kînas tucara dilê la oyoy min dernayê Lêlê da êkarê sibeye şeregî girawa li me çê û daweka li me qewmî li taşan şewitî li gelê beraza biray bi şewite doye li demê gelê Xwedê gulê bi gulketê xemala emirdarê Erzurma şewitî Rakirê seyara Kurdistan mefreza qere yaziyê timingê destê vana da kemalîne ser bi xêrî Kesekê xwedanî xêrxwaz tune cavekî bi her Erzurma şewitî Hera bide darxanî kalemêre Bêje mala de şewitiya xwe vedî li welatê xerîbiyê ji gava bi gulekê teresê kolya vadayê bû berdêlî. Were wae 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 ax ax wae wae hey wae Wî zimretê digot digot zilê bira çavê min û dewa birije ez û tu malemîne we li dinyayê em heta rîsa bi tucara derdê xwe bedê berxê mala sêrxûn bavê Sureya kekê kînyaz tucara dilê la min dernayê. Saeta te xweş be, deng û dilê te sax be. Te zane ez awa dengbêjî. Kerem ke. Elî kalo la odera ve şereka li me çêbû kaleka li me qewmî. Lingera selel ma selaye. Helala le diyara le Medine. Jêvara Xwedê datê hel helê xweş mêra reben zevtê nalînê. Helala birîndara li Medînê. Kodiye bi sêdega dikir gazî gocidî mala te şewitiyo. Mêrxweşe mîna Elîkê cimo Ebdulezîzê bave Subhanê welo. Rojê oxir me giran da te mîna beranî kelê berde pêsî erê neyara Medînê. Ağay wala nahel wa bila nahel Arincî ki berê da xirab kesê da tine şabire tewala ma kulê min ay. Ez ya me ma jor de şêr saydê nado wele hewara me bavê dil şaê li Medînê. Allahu darab şereka ilme çi bu kaleka ilme kavmi. Li gera selel ma selayê. Helala bi petêxe li Medînê. Ehmed got Silêman fezî berbexte te ketim bi te tirabe. Şerê Hesena ketiye ser milê me, tu ma wî serê dayne. Helala revê pêxe li Medînê. Kesekî xêrxwazî xêratinê cawekî bişîne xangilkê Saîdê Nado bavê Dilşayê bi rol hewariya me were. Eskerê Hesen Paşa ser milê min rake. Helala reve pêxe li Medînê. Axay min wele nahê, we bîra nahê. Arincî ki berê da xirabî kesin da tune şavbere tewra maqulê min nayê. Gaziya me babul li jor Xwedê Rebê Elemê li jêr Saîdê Nado wele hewara me bavê Dilşayê li Medînê. Elî ko lola li ravê şereka li me çêbû qeweka li me qewimî. Li gera selê ma selayê. Helala wa biceye li Medînê. Tu biga destê şê emo sivikil meydanê desatê tere wele fina perê teyre. Helala artmeceye li Medînê. Gelî xulama temam li we me xwe nedi ser kol dika şê emo. Meîna şê emo hîn sal heft sal e histewri şê emo ji mala du bê guriye. Wele îro dîsa meydanê ji mêra mêrekê. Helala zêde ye li Medînê. Axay min wele nayê, ro bîle nayê. Arincî ke berê da xirabê kesê da tinê şabêra tewala maqulê min nayê. Gaziya me mabû li jor Xwedê Rebê Elemê li jêr Saîdê Nado wele hewara me bavê Dilşayê. Li Medînê. Wey saeta te xweş be, deng û dilê te sax be. Hevalekî nivîsiye dibê wey mala înternetê xerab bibe. Saeta we jî xweş be. Wala mala bi rastî jî înternet wextê înternet baş nebe deng baş nayê. Hevalê Hikmet na hevalê Mihyedîn ji te kilama Mehmet Özdemir kilama Macirê xwestiye. Kilama Macirê anhe jê re heziriya min tune. Belkî dinê ez jê re bêjime. Repertuara ana hezir nine e bêlê. Temam serçavê min, serserê min kerem ki. E Macirê ez dikarim jê re bînim tişt nabe. Temam. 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 Lê li berxê min şeranê go çayê gundê me mezin e hayê. Hewî denalî min şira nego çayê gundê me bi şev dijilê min û te ra pir mezin e. Ez ê tu nevirê li te nakim belkî konê mala bavê te agir bikevê ez ji sêlê were bine. Hey bêbexta qîza bêbexta min şira nego li kelekê xelkê rûnêne li xwe me pesine. Te qe şerm nekir li kêlekê bal hogira rûniştî çi derd û kulê min û te ve wij xelkê re te gotine. Yaman goya rigoya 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 Hele gura delal ya derse günde mevşevte bedar biye Hewî delal yo dersê gundê mevşewte ji xwe re bi dar biye. Îro çendê lawikê min temam bû nexweşekî bêhal li nava ciye. Min re bina Xwedê gulî bira Xwedê ji gavê din da sirê xwe vê dixewa şirê min ê xewnekê ti bo diye. Êtîma sibe me ez rabûme li ser qîzê me hal wê li hal bextê te pirsiye. Ez te re som bixwim bi navê Qur'anê bi dinê man û gelo bûye firqanê. Min tu cara tu gotine ku ez xem ez kesî re min negotiye. Qey tu nizanî dêrisê gundê me da şeytan û fesad li du min û te ne her kesê de tanga xwe da bê fesadiya xwe kir ez hev re gotine digotiye. Yaman goya rigoya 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 Akle goya rigoya rimerxanile Hele gura delalyo Eçime kanya günde jorda daha fena şeker. Deli sevra dilimi kanı kakun deme jorda te yemin şeker. İro çende mi tamamı deriz adamı çıbas mara dili xükir. Eştera somukum hacar hep asmı bir yatekir. Ez eştera somukum sonda kasem ezi terga bejnazıram lagım hatani fermana. Mirane me şab و حلم diyar bekir ber xwe kese ku fesad ya fikir. Eştera somukum dersi gundada tücara mı kabul nekir. Yaman goya rigoya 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 Akle goya rigoya ya temeli Saeta te xweş be. Saeta te xweş. Te sax be. Te her bijî. Hevalê Hikmet. Sağ ol. Belê. Kilama ku hatibû xwestinê tu kerem ke te got Deng ez tê. bibê. Belê belê deng tê. Tamam tiştlar. Lê em peyama nabîne be peyama kî çi dixwaze çi ew dike em nabîne gerek me re bêje. Peyam peyam gelekî silavê wan hene gelekî stran dixwazin ji ber ku em nikarin hemî peyama tev bersivê wan em tev dibên ser çavara ser sera re hatine. Kerem ke. Hoş em divê ev me temaşe dike em jî selam û hurmetê xweşgişta re dişînin divê mala wan aval me temaşe bike. Ser çava. Lere macrebe teçevreşi Lere macrebe teqiza diya lele dilga. Lê majê bejna te ziravij min re mîna nola diyê rêga lê lê bin çadirê lê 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 ma Acir heyra bê ma bar ke lê lê ma nave ولا به ماجرا دل مشخورا دی کوچو کریا لیلتل بابه لیل ماجره دل کتنا دل رزی گرتی لیل ناوه لیل ماجره دل تنزانم دل مشتا مینا پوشو پالاغا پایزه تا برده لیل ولی رابه لیل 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 ماجره لیل ماجر حيرا ولا لا لا ومو لا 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 ومو هذا زنا كل شخص نور لیل ماجر ولا خود زنا زیبیا لیل سواره چمو لیل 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 ماجر لیل ماجر حینا به مالا بارکه لیل کوش برکه ولا به ماجرا دل تشی گرتو لیل کله که لیل ماجرا دل تنزانم دل مشترا مینانی گرزکی داره چلو لیل واگر بکر لیل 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 ماجرا Data te xweş bira. Data te xweş be gelekî di înterneta te de parî pirsgirêk heye lê wele em ça bikin em mecbûr û her wiha ez dîsa jî navê çend heba bînim zima hemdem hemdem ronak Emrah Taşdemir Sedrettin Yiğit ew jî hevalê Sedrettin Yiğit li Marsilyayê her tim ew jî bernameyê me de me re spas dikim mala wî ava. Fehmî Hezar û Melîk Çelîk her wiha Abdurrahman Sîsek ê ku niha Bedrî Bektaş Cemîl Kaya ê ku niha ber çavê min dikevin dîsa jî bi xêrhatina we dibêjim. Destûra we hebe niha tedî îca em kilamekî geleriyê kevin geleriyê kevin Cara aliyê me bike lê bêje. Ez îca bi stran bi sazê kilamekî gelerî bê. Kerem ki dev kerem ki bira. Her go avend go avend go avende kete ezna çim go avende her go avend go avend go avende kete ezna çim go avende. Goven geryal bani mezir Dillal geryal bani mezir. Dest henekê dilê dest henekê dest henekê dilo heya bazin geç degerî le geç degerî geç degerî le min naxwazin. Goven geryal banê piçûk Dillan geryal banê piçûk Dest henekir lê dest henekir dest henekir lê heyanê nûk Her govend govend govendê Kevdin naçim govendê Her govend govend govendê Kevdin naçim govendê Spas dikim. Canê canê dew dilê te sax bi destê te sax bi bira. Te her bijî spas dikim. Te Wey dî saeta evan te xweş e, deng û dilê te Mesela- sax be. Saeta we xweştir gelekî sax bin. Hevalê Reşad Tunç tu jî bi xêr hatî. Şemsettin Kurt tu jî bi xêr hatî. Ez liha tiştekî bibêjim hevalekî nivîsiye telefona xwe jî daye hevalê hevalê rêber dibê ez te daxwaza min dît Bedrî ez dengbêj Bedrî hevalê Bedrî min daxwaza te dît Facebookê da bi min re bikeve têkiliyê em ê înşallah em ê bi hev re kevin têkiliyê rojekî înşallah jî bibî mêvan. Carna hevala divnîsin ji bo ew jî dengbêjiyê û felan. Îca ez tiştekî bibêjim. Niha ez di salê 83ya vir de çime daweta. Lê mesela hinekî li Avrupayê ji aliyê muzîkê de pêş de ketim. Ez dikan bibêjim ez dema ku ez hatim Avrupayê ez ji we re bibêjim min 30 sal par re çû. Pêş ve neçû. Yani 30 sal ez par re va çûm pêş ve neçûm. Ji ber ku li Avrupayê bi rastî jî godervanê godervanê ne ku tev godervanê baş na. Yani ê baş hene baş kêm hene. Yani ew hunermend mesela dema ku li welat em derketin dawetekî me jê kêf û zewq dida. Me kêf û zewq dida. Mesela ana hûn welatî, tu li welatî hevalê Mihyedîn dema Belê. wa tê kilamekî kilamekî dengbêjî dibêjî di dawetekî de ez bawerim belkî ji 60% wî got disekinin goderî dikin. Kilama Belê. dengbêjî goderî dikin. Ji 60% wî. Yani ku dibe ya zêde ku abartmîş nekim. Lê li vir wisa nîne. Li vir tu ana tu çi qasa kilamê dengbêjiyê çi qa xweş bibêjî. Em li vir hemî ciya derketine. Dema mesela ez nû hatime Avrupayê ca zaf zorê min çû. Mesela min ewî eleqey nedît, ewî ilgî û eleqey nedidît. Zaf zorê min çû. Êdî min pay da ez hey min got qey cîkî bi tenê ez çûme ku eynî wisa. Çûme ku derê eynî wisa. Mesela yani dawet tu dawetekî nîne bila kes qisûrê nenêre rastî jî wisa ne. Yani dawetê Avrupayê biye ticaret mesela milletê ku îro li Avrupayê ne ne em teva xira nakin, teva xira nakin tê de baş ye. Ji aliyê kültürê, aliyê ew çandê de. Milletê ku li Avrupayê ne çawa em bibêjin hatiye Avrupayê ji bo xebatê hatiye gelek ê siyasî hatine ew baş qene. Ê hinekî hatiye ji mecburiyeta xwe reviye derketiye ew jî hene. Lê ku ê dina jî mesela ji bo berjewendiyê xwe ji bo ew kê hatiye tu eleqa wî û kilam û çandê tevê ev du tune ye. Tu eleqa kî wî û sakî tevê ev du tune. Îca ji ber wî qasî ji ber wî qasî ez mesela dema ku em strana dibêjin em strana dibêjin mesela tu lê tinhêrî mêrî qet ne goderî ke ne tu tiştekî dike. Îca li vir Avrupayê bi rastî jî yani ez pêş da neketim. Mesela ev kilamê ana ku tu. Ayja min kilamê govendê got, vana jî dengbêja. Me em dema diçûne dawetekî, mesela min bilûr lê xistiye, min zirne lê xistiye, min piştî wî da mesela min sazê, ez bi bilûrê, bi sazê, bi zirnê, bi wî şeklî ez ez gelekî çûme daweta. Yanî ez dikan bibêm min çûye daweta mêrkê, dawe ez 15 14 15 sal e li hal Ewropayê min çûye daweta zarê wî jî lê xistiye. Yanî daweta wî jî zarê wî jî lê xistiye. Yanî hevqa sal bergû da min lê xistiye. Îca wextê ku me kilam digo, mesela em hinek îca bêna xwe da milet li hev digeriyan, li hev digeriya mesela wextê eger ku govend digirt, diheb diheb li wê kilam digotin li hev digerandin evan kilamê hayê xweş. Evan jî çanda me ye. Mesela ev kilamê hayê ê govenda Bi rastî jî ev kilamê hay berê jî ew jî gelekî kilamê xweş in. Navberokê wan jî wextê ku lê bin. Lê li berê saz tune bû, berê zurne tune bû, di tişt tune bû. Berê du heft dengbêj diketinê govend ez ketim pêşiya pirsa te min biborîne. Qisûrê mêzenekê gelê ber. Kerem ke. Dawet çê dibû pêş da deh ro, 15 ro, 20 ro roy dawetê dihat birînê. Her êvarê wî xwediyê dawetê di genca re digot, digot herin genca top werin dawetê birin. Dihatin dengbêj bekle êvarê rûdiniştin, top dibûn. Dengbêj dihatin, yekî digo yê dinê li pê digo. Heta sê pay şevê digotin li ser wî xanî jin, zar û ew xelkê ku wî gundî gi tov dibûn heta kêf hebû, eşq hebû. Ê kilamê dawetî jî tabî ew jî yanê kilamê me yê berê ne yê kokînê yê yanê ha dengbêjî di meclîsê de dihat gotin, di odê de dihat gotin. Kilamê daweta ji dawetê de dihat gotin. Di lîst berê televîzyon tune bû, teyîp tune bû. Yanê em za mesela yaşê min ez 58 salî min. Rind tê bîra min. Teze teze teyîp derketibûn, ê qîmeta dengbêja jî hebû. Kêf dikirin, eş dikirin. Dîsa jî înşallah yanê ez anha mêze dikim dîsa jî elhamdulillah rind ter yanê bi hezara Dengbêjkî vîdeokî davê ser rûpelkî bi hezara mêze dikî bi hezara milyona gudar dikin, mêze dikin, sêr dikin yanê eva jî tişkî baş e, xerab nine. Elhamdulillah gencê me yê niha jî yanê gelek gelek jî hişyar in. Li kultura bav û kalê xwe jî dibin xwedî, gudar jî dikin. Em jî kêfxweş dibin yan em viya dibînin. Belê. Yanî bi rastî jî gelek spas dikim ew gotinê te wisa ne ez tiştekî dibîm na ê ku di salê me de ne ew dizanin mesela li ba me jî te tiştekî xweş got em bibên dawetekî wextê ku qewlê dawetê datanîn digotin felan roj dawetekî tu tinhêrî 17 ro, 18 ro, 15 ro yanî herî hindik heftekî berê da dileyîstin kilam digotin hetaniya roja dawetê dihat hetaniya roja dawet şev sê şev mesela daweta rastî esasî du sê şev bû sê şev lê dixist ba me mesela em bibêjin dawiya heftê roja înê şemiyê û yekşemê yanî cum'e cumartesî pazar sê ro ew lê deriyê da em bibên de 15 ro milet dileyîstin wir wes xwedê zane bîra min tê mîna anha ceyran tune bû jî di tariyê da dileyîstin ya jê jî çira mira vê dixistin ya çirayê hayê ew vê dixistin li wan dera lokos vê dixistin lokos vê dixistin tanîn dihatin ewan kilama dibû xwezî bi wan çaxa ne bi vî çaxî Îro teknîk pêş da ketiye lê qedr û qîmet paş da ketiye. E belê. Belê. Yani îro teknîk çi qasa em bibêjin teknîk îro dibinê tiştekî wisa biye her yekî ji me li dewletekî em di vira da di nava destê xwe di telefonê da em roniştine li hember hev bi bi hezaran jî temaşevanê me çêdibin. Lê ew hurmet û ew sevgî û hurmet û saygîya berê nemaye. Ew rêzgirtina berê. Ebel, were, ebel. Sedî sed ez tev li gotina te dibim were îbelê. Yanî em bibên dengbêjekî dema ku diçû dawetekî diçû mesela şahîkî da qedir didanê tê qedir didanê tê jê re qedrê wî dihate girtin em bibên dengbêj biya siyasetmedar biya nivîskar biya yanî tiştê wisa ê ew ke qedir didane wan. Ji wan re qedir dihate girtin miletê ku em bibên e belkî ew îro milet konsêrekî çêdike bi hezara însan tevlê dibe û çaxê êwan bi hezara tevlê nedibûne ew cimeta wî yê 20 hebiya dê hebiya jî jê re hurmet dikirin ji wî 100 hebiya jê re hurmet dikirin lê îro ew jî tune ye îro mesela ez nabêm mesela ji bo min bila tiştekî nekin ema ji bo çandê jî nemaye çawa Em dertên mesela carna sahanekî tu hew tedî yek dinêrî porê wî gijûj di vira de wiha gijûj derketiye pantorê wî tev eynî mîna heşaş hezûra wek ûçkê me girtine tev tîj tîj kirine. Hew tedî ji wî alî dan yanî ew jî nake yanî nayê ba min jî tenezil jî nake nayê. Hew tedî hatiye yanî porê xwe jî ew kiriye. Mesela yanî çi ye ew kê dengbêjiyê dev jê berde kilamê Folklorî bêje liha jî yek he tirnîsê ew jî herhalde pantorê wî tîjkirî ye ew jî dibê halay çekelim ew jî herhalde pantorê tîjkirî ye. Divnîsin mesela kilamê em temam em bila em nabêjin vana tine bin bila vana jî hebin lê bi hurmet meriv diçe bi hurmetekî rêzgirtinekî însanekî hunermend însanekî siyasetmedar însanekî wisa ku yani normal çi dibe jî ku dilê wî şikeste qelbê wî şikênan ji xwe ew jî êdî dilxwaz nabe yanî bi dilê xwe bi wî ewî ewî ew kî nikare ji te re ewî bide ewî kêfî nikare bide îca ana ême anha mesela em behsa vî dengbêjî û behsa vî tiştî bû ji wî qasî min got ji wî qasî Hevalekî tiştekî nivîsî bû hevalê me li vir êzela min da tiştek nivîsî min ji bo wî bû got biborin lêborîna xwe dixwazim. Spas dikim hevalê me. Na dibe îca ji ber wî qasî anha ewil ji dengbêje re rêzgirtin dihat ji hunermenda re ana ew jî tine ye lê van salê dawiya hanê ew jî bi zorê çunkî milet êdî fehm kirin. Zemanekî wek modekî em bibêjin li pay arebeks û li pay van tiştê hanê diçin piştê wî de difetinin tinhêrin ku rastî çanda wî çi ye çanda wî ev e çanda wî dengbêjî ye binê ana ez dikarim ez belkî min axaftinê xwe dirêj kir lêborîna xwe ji hemî temaşevan û ji we û ji temaşevana jî dixwazim Ez dikarim bibêjim belkî hûn bi saeta awha destê xwe tine ber goyê xwe bi bê estrûman û bê tişt kilam dibêjin bi saeta. Lê evanê hay anha evê evanê arebeksçî û popçî, reqçî û meqçî de bila van tiştê hay teknîk û teknolojî tine be û tembûr û estrûman û bila van tiştê hanê bi wan re tine be ku tu heb kilam karibû gotina bin tu kine rûyê min nikarim. Nikarim bibêjim. Yani ji çanda çanda me ev e. Ey me Kurda çanda me ev e. Ji wî qasiye kilamê ku 100 sal, 200 sal, 300 sal berê hatiye gotin, 300 sal şûnda ji tê goderî kirin. Belê. Dengbêje ev e. Dengbêje ev e. Her wiha min zaf zêde dirêj kir hevalê Mihyedîn em werin ba te dîsa jî stranekî em şan bi dengê te yê xweş em stranekî ji te bigirin. Kerem ke. Lolo Kur'an ve dila ve kemat ve mevan misafir mala babe zerye Ez rabim herim can ka gelila ve ke xwe giredim li derê malê li dara biyê bê. Ez tîmare gilê bidim qizikê şarê birişê lê lê temeziyê bê. Ez bêmê gurara bi destê min keçikê bire min birevîne. Me bavê her çar malê xunaçiyê bê. Her çar malê xunaçiyê temamê sof û miridê mala şev û seydan e. Tirsin me neke sitariyê lê revenê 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 Lolo berxwe min yekê da dijim re digot dile par kurê Helo rami racan ka gelila kele difilitiyê bê Ez ê rabim temamê heval û hogir a to bikim. Berat bextê min ra rabû li can û kake li lakê min xemilîniye. Heyra wela ji şerma der û cinara niva. Min ê walikî gulye serê xwe gurgura tê xista şirît. Bera bê can ya lawkê xwe bigirta lê rebenê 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 lê rebenê. Herê saet xweş be. Lola gurê min diyekî da dizivira digot li par gurê. Êlê dizeniviyê du emir disînê lê emir galê. Me got madem ki emir galê çima jêvanê axa û dîwanê axa ma kula ra nabe nayê malê bê. Emer digot lê lê qizê zê şaştir li devî got dilê çewa derdikeve ji wî devî. Qese bi navê Xwedê ku me zirav bejna xuya zirav girê dibirê bikevim. Ew dilê ku min te diye tirsim tu sol û gora dirxiyê pê xwest bi dû me bikeviye lê rebenê lê rebenê lê rebenê ax lê rebenê lê rebenê lê rebenê lê rebenê lê rebenê ax ولا ربنا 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 اخ ربنا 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 اخ. Saeta te. Saeta te xweş be, deng û dilê te sax be. Hevalê Hikmet em em axaftin em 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 werin ba te stranekî em ji te rica bigirin. Belê strana hanê ji strana Çiyayê Qolî Baba Çiyayê Qolî Baba feqî mala Seyda hey dişîne wê derê dara dibirin wê derê qizê Çiyayê Qolî Baba wê derê strana davê ser. Ew ji strana davê ser ez wî ji we re bêjim bi kurtasî lê wekî mesele dirêj e înternet ne baş e. Lê Kerem stranê bêjim. Lolo kuro koliye baba ev daru ev bere ev Lolo re yo tel re mere ev melo ev arine ev ولا درني دلي خرام ولا تأمين برخا لا تقول لي قولي. ولكن سر قولي بابا كشاقر ليلة خزيت نزغني وريوي الريهر دردي دلي برمرا جبر دردي دلي خدا قد قولوا كل كولي. ولا بلد شير بريك. Yek bezine. Lo lo gelê hevalê feqê hela min re rast bibe. Wele nizava feqî kê hanê ezebe. Ya bejine Enema enema enema. لا تقول لك زي قولي يا بابا ولا بلاد جرى برخ لا يجي من لا قيزة ولا زخور تجي عزبي وري روح الله يا خذ. قيزة قولوا لا كنا تدني رمدي ولا الفوز تدني تبرد من قاربوز لولا كنا جواد به قوتني المراد به أبا خرانا كم كري ناس لا ود ولا لقيت ولا كري بابي ويسفق الكتاس دار بيتاس ولا شنو وبابي أقرب على ميسر كنت مالا بابي تمي بابم. ولا مسافر طاق ما سنكو بري تمي. قيد تقول لا كرة من لو لا كرة مقبلتني لو ده ترى من بابي ملا سعيد لا كنت كرسي. لو نقول لك ولا تمي قلبي حتى. Ez bawerim di interneta hevarê hikmeta problem kir. Wala hevalê hikmet saeta te xweş be. Deng û dilê te sax be saeta te xweş be lê xwedê interneta te interneta te baş nîne interneta te baş nîne. Hevalê Mihyedîn jî derke tu ji kerema xwe re interneta te çima wisa ne yani internet me destpêkê dewatê bi hev re mijûl bû zaf xweş bû. İnterneta te gelekî baş bû. Telefon ciyê xwe mesele ew nîne. Ji Wi-Fi'yê hûn dibên ya vêlan ji wê ji vêlanê dibe. Gelekî millet jî divnîtin daxwazê wan ji me heye. Hevalê hemdem hevalê hevalê min ê hemdem ronak nivîsiye dibê tu ji kerema xwe re dikarî derkevî dîsa werî. Xwedê zane qet ewha ew nîne yanî qet baş nîne. Tu ji kerema xwe re derkeve dîsa were. Ez te derxim tu dîsa jî were. Yanî zêde nêsekînî baş dibe. Baş dibe. Spas dikim. Erê wele. Na interneta naxebit, nakişine. Erê. Interneta hevalê hemdem ronak nivîsiye, divê hevalê rêber tu çima daxwazê min gêrmîş nakiye, ha li vir nivîsiye. Henek dike, divê tu çima daxwazê min gêrmîş nakî. Kilama şerê Tarxan xwestiye, tu dikarî kilama şerê Tarxan bibêjî hevalê Mihyedîn? Ji kerema xwe re. Na ez yekî dinê bêjim, ez kilama quling bêjim, kilama Resul, Dibe, kilama Baro bêjim. Dibe ser çava, êdî tu kîjanî xwestî em wekî şerê Tarxan bila hevalê hemdem Ronak jî bila çavê xwe bigire yanî ferz ke ku şerê Tarxan e. Erê. Erê. Erê spas kim kerem ke. Lo bara rebena seveye Emeno diyare kelamirata La ve ravare Barora be xelqe celal ya berxe xwe girtin berane lo xwe berdane Mal xerab ra be îro sê roj te girtiye ev destê me revandiye Derguşa milê me mal li malê li nava layê li kanê Were yo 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 wî bara mal bîra to Lo bara rebeno siveyel beçayê rewanê dikeve Elo şaneşiyene Mal xerasê ramiştera emego emegre dese Lo eme mer'iyene Mal xerab derguşa mile min evda lela oynamıştel mali Pesire metici şervune devadır aleme deş E hali lo meteniyene ورا الخراب سيرواج دقرتي ابتسم عبدالي رواني درگوشا امر بني ما يلمالي انا ظالم درگوشا امر بني لا اكيد ماشي وره يا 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 آخ يا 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 وإخوان ربني برشاري Wê saetê dixweş. Saeta te xweş be. Saeta te xweş be. Deng û dilê te sax be. Evana her kilamê apê Hüseyin Xwedê Teala bi rehma xwe şa bike inşallah. Rehmel miriyê te be. Bi rastî jî eva tedî yanî çiqasa kilamê da dibê baro mal şewitiyo dergûşa îro sê roje te revandiye bi destê min girtiye dergûşa min nava hêlîkanê. Lê here dergûşa min maye li nava hêlîkanê. Şike here ji hunermendê anha bivnîse hêlîkan dizanin çi ye. Yanî belkî piranî nizanin çi ye jî. Çiqasa tedî ez dibêm ya yanî dengbêj ev in çand û hunerê parastine çand û hunerê parastine zimanê parastine zimanê parastine anîne hatine. Ji ber ku binê hinekî tedî çiqas kelîmê tê de tiştê ez hêlîkan bibêjim. Hêlîkan tedî mesela bêşî kebû. Bêşî kebû. Lê hêlîkan çi ye? Ev ê tu dizanî yanî. Te tavêtna kêranga di wê derê li kêranga girê didan şirîtek takî tavêtna tê bêşîkê çêkirin hêlîkan ji wî ra ye. Yanî hêlîkan di nava odê de tavêtna kêrangê odê xanî nava xanî şirîtê tanî hêlîkan ji wî ra tê gotinê. Ê îro hanê mesela çi qasa mesela hinekî çi qasa hevalê me bizanibin ku ev ê vanê hunermend ev ê kilama hanê dibêjin ew ewka hêlikanê saeta te xweş be tu her bijî bi rastî jî hevalê hikmet ez ji bo wî xemgîn bûm bi rastî înterneta wî ne baş e. Nakşîne erê wele feqîr û internet gava nekşîn gelek zehmet dibe. Belê. Senzîlok hevalê hikmet koma çiya nivîsiye dibê hêlîkan senzîlok Kekê can salincak bi tirkî. Erê salincak bi tirkî ye. Yanî bi tirkî salincak bi kurdî ew hevalê hem hemdem nivîsiye me nego salincak. Tevî wextê ku sa hêlikan yanî dihejandin ew ji nava ev ê di nava hundir da nava hundir da tavêtina kêrangê xanî. Hêlikan ji wî re digotin. Belê. Îca em stranekî dinê jî ji te bigirin ji ber ku dizanî Xwedê zane ez îro hanê qirika min jî tê hevalê hikmet hat înşallah înterneta wî baş e. Bise bila hevalê hikmet înterneta telefona xwe rast ke ku va va hat eger telefona xwe rast kir em ê hema qisa jê bigirin strana wî dibê em bigirin bernedin. Erê. Erê hevalê hikmet tu hatî tu bi xêr hatî. Na xêrê wesa bibore tek teknîk. Na teknîk qet em zêde dirêj ne qurbana te em stranekî bêjin çiqam dirêj bikin ew qat tê birînê. Stranek em ji te bigirin. Bila canê te sax be. Canê we jî sax be sax. Saxtir. Kerem ki. Were lê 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 Emînê Emînê heyra malê me danîne zoza na hela tu bala xwe birdê li koça nû keriya Ez e xwe geriya bûm deşt û zoza nana koçera hevd walê ecnebiya. Ez nizanim bextê min bû tali'ê te bû min nedîbû di serê çêva ser baliya. Were lê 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 Emînê Wî lê tim bi kulê bi derdê baxê bofînê Emînê xwe ji xêra mîrê rehma Xwedê ra tu bi va melhemekî hekîmê loqma nîvê şevê şûnda min tu bida ser kewa vê birînê. Were lê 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 Emînê Emînê heyra malê me danîne zozanê qedîlê birmî girî Le midiyê kerî koçerê koçera hat di ser me ra dibihurî Li sala pavî çamrê sultana serê xwe tenê bûm bîn başiya qîzan û bûka bûm. Îsa li pê re ji kotiyê mêrê xirab ra ketime ber darê dergûşê. Li min xirab kir rewşa bejnê girêdana kofiyê dev û diranê şekirê. Were lê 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 Emînê Wilê tim bi gulê ye bi derdê ye baxê bi ofînê Emînê xwe ji xêra mîrê rehma Xwedê ra tu biba min himekî hekîmê loqma nîvê şevê şûnda min tu bida ser kewa vê birînê. Were lê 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 Emînê Emînê heyra berê da serê me serê xêr nediya Biharê malê me bar kire danîne zozana. Ez tenê mame germê germistanê di binê pûçê xanî di tarî de. Li min dî emîna min a mala min li hatî derî vekirî di nedî de. Li Xwedê dizane enya kevin mînanî lokosan û fenera li dîsa ji xwe re li min ronî da. Lê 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 Emînê Wilê tim bi kulê bi derdê bi axê bi ofînê Emînê xwe ci xêra mîrê rehma Xwedê ra tu bi van melhemekî hekîmê loqma nîvê şevê şûnda min tu bida ser kewa vê birînê. Wey saet xweş be, deng û dilê te sax be. Îca deng baş hat ez bawerim. Eva baş bû. Eva kilama ew kî min navê bîra kir. Kilama Sidîqê Bozo, Sidîqê Qalovê. Sidîqê Dudeng. Sidîqê Baxçe dibêne 3-4 navê wî hene. Erê Dudeng jê ra digotin. Dudeng jê ra digotin. Ev strana awiyê rastî. Em wana jî bi bîr tînin hemû dengbêjê me yê ku çûne ser dilovaniya xwe Xwedê bi rehma xwe şake her dengbêjekî her dengbêjekî bi rengekî bû bi dengekî bi rengekî rast. Hezkirinê hezkiriyê wan cuda bûn Xwedê bi rehma xwe şake ê ku niha jî jiyan dikin Wekî ku te got jî hevalê Mihyedîn ku got mesela apê Zihar û apê Mehmedê Beyro û her wiha jî gelekî Cahit em em wî dengbêjê me mezin e û dengbêj Kazo jî her wiha mamoste Kazo erê. Xwedê şifa xêrê jê re bişeyne. Dîsa jî anha jî li ser ekranê jî Şakir kurê apê Zihar ew jî bi xêr hatiye, ew jî silav û rêz şandiye, bi xêr hatina wî dibêjim ser çava re hatiye. Ji me jî silav û rêz ji bo. Em jî selam û rêzê xwe dibêjin temamê temaşevanê me, gudar ezîzê me re selamê me ye, hurmetê me ye, em bejna xwe ditewînin. Ser çavê min re her wiha hemû hevalê ku beşdar nû beşdar jî bûne belkî me navê wan negotibe jî heval hevalê Xiyasettîn Aykal dibêje dibê hevalê rêber kilama Cano bi Xwedê ez îro hanê bi zorî kilam dibêjim ji ber ku îro xirka min hinekî têşê ez baş jî nînim lê ez werim ba hevalê Mihyedîn ew dengê bilind dengê serhedî bi rastî jî tu her bijî saeta te xweş be em gelekî axaftin me xiste navê em stranekî dîsa ji te bigirin kerem ke. Lolo yeman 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 dilo yeman Lolo yeman yeman dilo yeman dilo yeman Lolo lake delal mi gore ka istemale ducade dilim yaman Hayra wele gava demere xuda welati xerib Heşo aqlê me ser vejna deye dilim yaman Hera wele îran navê te min nivîske li ser qelbê xwe ye dila yeman. Heyra wele gava dilba min neviye Dünya ji me re bê fayde ye dila yeman. Yekê cama xirê ji me re bane bigote keve nav kê te ji welatê xerîb. Ev vegeriya dê li ba te ye dilê min Dilo yema dilo yema dilo yema dilo yeman bê dilê em yema law ez bi qurban Lolo berxê delal mi gorê ka îstibale Rêkek dûre dilê bêman Heyra bara îstibale hêşîn dike gelek kure dilê bêman Heyra wele nadilaw ke delal ene qame ne böre dilê bêman Dolo berxê delal ew roja deberê xuda welatê xerîb Hesreta di nava dil û cigerê min da mîna kêrok û zaxa ca dibire dilê bêman Dilo yeman dilo yeman dilo yeman dilê yeman bê dilê em yeman law ez bi qurban. Wey saeta te xweş be deng û dilê. Lola berxê delal mi go welat welat Ev me welat dilo yeman Heyra wele zeman çilaw kê mi berê xuda welatê xerîb Zeman çûye gerî dilo yeman Heyra yekê cava xirêz bi rabaniya Bi goda gelelawkê welatê xerîb vegeriya ber bi deha dilo yeman Heyra wele zê dergûşa milê xwe re binê Ji lawkê xwe re têkim ez kîno Teviyê xela dilo yeman Dilo yeman dilo yeman dilo yeman dilêm yeman dilêm yeman Law ez bi qurban. Saeta te xweş be. Deng û dilê te sax be te her bijî. Em bêjin 20 sal berê mal hatin qurbet mala xwe dike teze ze Vele aş tera xwe. Saro hero me go ne zor dike. Saro qurba me go ne masime. Ez rame bejna giran dilê li sîsa bişkokê ber dilê xwe pevxînim. Ji bo xatirê ev bavê oranê xwe têkevim îştima serê sibê Ez rame mektubekê binivîsê bi hibrê bi qelemê îmza dozê muxtarê gunda heyetekî giran lêxînim. Biçînim cem İsmaîlê Paxa dergahê Ew Îstenbolê Ez ê bê gelê cemeta hala qisira min em pire ku dilê min ramû tirsî gelê camê bi mire hiseta wan û rinda wan da were elo Saro hero de çû diyar vekê من دنا خبر دا اونی جامی مزنه. Hevalê Hikmet. Belê deng Dengê te zaf tê tê birînê yanî înterneta te îro hanê deng tê ema zaf tê birînê kilam zaf tê birînê. Kilam zaf tê birînê bi xwedê înterneta te îro hanê yanî ew jî şansê bikin dest me tiştekî nayê. Wala ew kilamê te yê xweş û bi rastî jî ew înterneta wiha tê birînê qet ew ka wî namîne yanî bibhore qesûrê nenhêre. İnternet destê me wala bira temaşe qisûrê mêze neke dengê me Mesele ew tiştekî destê me de nîne. Yani internet ji destê me jî tiştine. İnterneta te îro ne baş e xwedê. İnterneta te îro ne baş e. Bibhore em yani tiştekî nayê fehmkirinê. Kilam nîvî çe nîvî tê sa nîvî çe nîvî tê ew dibe sa jî baş nabe. Em ji xwe em hêdî hêdî hatine dawiyê em kilamekî jî ji hevalê Mihyedîn bigirin û her wiha em axaftinê xwe dawî bikin kilamekî ji hevalê Mihyedîn bigirin bibore hevalê hikmet înterneta te ne baş e lê bisekine derneyê ji kerema xwe re. Tamam. Tişt nabin. Were lewa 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 brano Dünya xaine be bextem ketine sere rekan ve dervano لدوا لدوران دنيا شاسمتنا دوست مقلیانو یا برانو. لولا برا سمه ازاد مثل حده از بار گناسه دکردم بارانه ول ملکه گر. من بالا خدا رفیق آزان و قلنگا درکتن. جو عرفا سرگش بازار و دیار بکر حار ولا هادنا بچا سر خودیت دم آوا مراد elin çekeni حار ولا هادنا دم آوا رضا elin çekeni حار ولا خود گل بگل گده خمال سر سببا. برفاگرا ولاد سلحده الگم رده مکوچ برگون ولاد خریبی. جفراجی بجه مسکن چکر. ولو کدر ولاد خریبی حسرت آواری کارو بابا. جانو بدن مرا برا کدر چکری. لولا برا سبي ازاد مثل حدي از بسل مزاجر کدم گلو بر پالنی. ولات کالو بابا گلک شرینه لبرچاوه گل مخمه و خیاله لولا برا خده کل گل گده خمال سری سبا. Berfo bagera welatê me gelek zor zahmet e. Here wele ketine serê rêkan û dirma war bi war digere mîna karê xezalê. Here war bi war digere mîna karê xezalê. Li dora xwe mêze dike ne cinare ne doste bira ne hevalê diye. Gul û kedira welatê xerîbê hesreta warê kal û bava. Di can û bedenê me de meraqe kedere bira nizanim çi halê niye. Lolo bira sibeye ez hatime Selhedê Erzurmê ketim cat minareyê diye Derketime Qersxapiyê me bala xwe daye du cavê diye Me li di ser xwe ra li çay agirê mêze kir beyaziyet bi qalê yediye Me li bala xwe daye gola wanê hêşîn dike Lolo bira lo cî bike şelale yediye Heyra gola wanê hêşîn dike cî bike şelale yediye Me xwe berda Amedê keç û xortê Amedê di nav de digerin. Çawa bi terbiyeya bi qayde yedî. Ez geriya me li Urfayê, Mardîn, Batmanê we. Bedlîsê Mûşa şewitî heyra mehleyê bi mehle yedî. Min ê xwe berda textê Qereyazî bi sêlime zajêr ketim. Lola bira robîna cenetê tê ê ji warê kal û bavê me yenî. Were lêwa ê lêwa ê lêwa ê lêwa ê lêwa ê. Ax lêwa ê biraro Em ketine serê rêkan û dirba gelo Ela bala xwe bide şansê me nema li dinyayê Ê çima dost li me qelyano Adiyo biraro Axê. Wey saeta te xweş be, deng û dilê te sax be, tu her bijî. Seylemeza jêrê jî her wiha gundê te ye ne? Erê lê Seylemeza jêr gundê min e, Orginos gundê te ye. Me gundê Hikmet avê jî me navê nizanû di wê arê de em pê de bikin me kilam şaş kira. Navê gundê wî Dodan e. Dodan e. Erê. Îro Temam welatê me ye, temam welatê me ye, temam welatê me ye, welatê kal û bava ye, welatê ecdada ye. Selametiyê bide her kesî, herçê ku li qurbetiyê, herçê ku di gunda jiyan dikin. Xwedê Teala selametiyê bide her kesî, bire her kes hebe înşallah. Rojê me jî aha giv şayî înşallah derbas bibin vê êşê elemê ji Rebbil Alemîn ser umetê, ser elemê rabike, ser gelê me jî rabike înşallah. İnşallah. Zemanê me her halde nemaye. Ez dibêjim bira giş bimînin di xêr û xweşiyê de. Belê. Gotinê te yê dawiyê gotinê xwe tu jî kerem bike tam aha gotinê xwe bîne ziman em êdî hatine dawiyê û her wiha tu kerem bike ez jî payda me em bi hev re qapat bikin. Kerem ke. Belê. Gotinê me ew gudarvanê me û ezîz û delal vê varê êvara xwe bi me re parve kirin. Em selam û hurmetê xwe ji giştika re dibêjin. Em bejna xwe Ez ji we her duya re jî gelek gelek sipas dikim. Dev û dilê we sax be. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Hûn her hebin û her hebin. Êvar baş. Serçavê min, serserê min gelekî sipas dikim. Em gotinê, ez gotinê hevalê Hikmet jî bigirim û paydan ez em ê bi hev re xatir bixwazin. Kerem ke hevalê Hikmet. Belê. Em jî spas dikin ji te re mala te ava ew heval ji wan re jî spas dike û emek wan re spas dikin ji we re serkeftinê dixwaze. Lê bibore dengê me îro înternet tune bû me Dengê xwe zêde negihange. Niha sek temaşe dikin ew hevalê lan spas ji bo mala wan ava ser sera ser çavara din em spas dikin ji te re temkirin anê dengê rojê û û xweşiyê da şeva xweş hat. Bi rastî ez gelek spas dikim ji bo te jî ji bo hevalê Mihyedîn jî Lê ê te bi çi awayî ez xemgîn bûm, bi rastî ji bo te jî ez xemgîn bûm. Çawa? Mesela tiştek destê te de îştine, tu jî qet dîsa ji bo relê xwe xira neke. Îşala pêşiya roja em ê dîsa jî bername bi hev re çêkin. Dibe carna teknîkê de wiha pirsgirêkê wiha çêdibe, lê ew destê merfa de nîne. Tişt nabe. Qet moralê xwe xira neke pêşiya roja îşala dîsa em bernameyekî bi hev re ê gelek bername em ê bi hev re çê bikin. Her wiha dibe îşê dünyayê dibe. Erê spas dikim ji bo te jî ji bo hevalê Muhyedîn jî gelekî gelekî ez çiqas spas jî bikim hindik e. Di hinekî teknîkê de problem çêbû lêborîna xwe ji we jî û ji hemî temaşevanê me jî dixwezim. Bi rastî dengbêjî dengbêjî çand û hunera Kurd e, çand û hunera Kurd e, zimanê Kurd e, dîroka Kurd e. Dengbêjî gelekî xweş armancê me jî li ser van malpera em bername çêdikin ji bo çanda Kurdî, ji bo hunera Kurdî. Çi ji destê me tê bê berjewendî em di xizmeta gelê xwe de ne. Qasê dilopekî be jî dîsa jî ez bawer im em tiştê baş çêdikin. Her wiha li ser malpera Dengê Rojê Anha hevalê me belkî min kêm vî cara hanê ji parî ku hinek înternet moralê min jî xira kiribû. Min navê hevalê xwe jî nanî ziman qisûrê hevalê min jî bila nenhêrin. Hevalê Zihar Lora destpêkê hetaniya niha ew jî hevalê Bawer jî Bawer Varto ew jî Selhat Gimgim jî her tim nivîsîne hemî û bi tevê Rênas Demhat jî û li ser teknîkê jî hevalê Mem û Zîn. Vana jî anha ew jî ji me re li ser re jî alîkar dibin. Sipas dikim ji bo wan û herçû hevalê ku anha peyam me temaşe kirin goderî kir heta vî saetî. Kêmasîkî me jî çêbibe em lêborîna xwe dixwezim. Gelekî sipas dikim ji bo wan hevala Viyan Înan jî dîsa taze hat ew nû hat ew gelek dereng ma dibê silav û rêz tam dawiyê de gihîştê dîsa jî bi xêrhatina te dibêjim hevala hêja. Kêmasîkî me jî çê bibe li kêmasiyê xwe em ji bo wî carna di teknîkê de em nikarin destê me de bînin. Lêborîn dixwazim her wiha dengê rojê bişopînin. Dengê rojê bi rastî jî gelekî hunermendê hêja derdixin û hunermendê yek ji yekî çêtir tînin. Bê berjewendî armanca wan çanda Kurdî ye. Vana tînin em tînin tên li ser vî ekranî gelekî em hunermendê ku me aniye ez anha dibînim ez her tim li ser teknîkê me bi şeref ez dibêm Xwedê kiriye ku ez ser vî teknîkê me va salek ye carna hunermendê wisa nas dikim ku ew ha stran dibêjin pûtê serê min diveşûjin ev qasa ku gelekî xweş jî dibêjin vana kes nedîtiye. Îro li ser van bernameya wiha ku em çê dikin ew îmkan heye êdî gere em derfet bidin van hunermendê xwe van dengxweşê tanê evanê dengbêjê me û hunermendê me yê dengxweş gere em ji wan re bibin alîkar bînin herçî hevalê ku van kara dikin Ji bo çanda Kurdî gere em xizmet bikin û em jî di wî xizmetê de ne. Îca dîsa jî sibê jî bernama hevalê me Bawer Varto ye. Her tim di dengê rojê de bimînin dengê rojê bi rastî çand û hunera Kurd gelekî tê ku destê wan tê hunermendê me tê baş dikin bimînin bi xêr û xweşî û bi xatirê we hetan ye sibê. Sibê jî bernama hevalê me ye û bernama min jî heftekî dinê dîsa jî bimînin bi xêr û xweşî. Şeva bimîne xweş. Kekê Rêber min vê dera ji bîra kir bira min biborînin. Xebatkarê Dengê Rojê. Kekê Rênas ez ji wan re jî selam û hurmetê xwe dibêjim. Ez ji teva re dibêm êvar baş. Êvar baş bi xatirê we bimînim xêr û xweşî. Hacı Dîwana gîtê mala bavê min tê da rûniştî ve kes û menê xeberek nidire nebêje. Ez ê pêşkerî hekîmê xwe ki mal hale dinya li kezere serê va pîrekax. Erê meyro mal şewtê bare şîrqê ketê li ewra li ezmanay tîrejnê xwe berda bû çiyayê Kela Mêrdînê îro xwe berda bû dora Diyarbekir. Bernameya Hozan Rêber.